Khulumkha, ang Doctor Kaplaiti Tripura, Manu Bonkul Community Health Center ni Medical Officer in charge. Ang tabuk nokni bwskango je kokno tubui phaina muchungmani abo wngkha hwnkhe tabuk September 1 tarikh ni theke 15 tarikh jora kaisa program choli tongo, aboni bumung wngkha Mukhyamantri Sustho Shoishob Sustho Koishor Abhijan. Aboni under o tei kaisa program tongo, abo wngkha Anemia Mukt Bharat hwnwi. Mo program ni under o iron tei folic acid no ASHA tei Anganwadi worker ni yaktwi nogo nogo thangwi joto chwraino bakjaknai. Je chwrairokno bakjaknai abo wngkha 6 mas chwraini theke 19 bosorni chwrairokno rijaknai. Abo wngkha puila o khe syrup no hwnkhe 6 mas chwrai, 6 mas ni theke je 59 mas ni je chwrairokno tongnai borokno o syrup no rijaknai 1 ml khlaiwi. O 1 ml no hwnkha hwnkhe amtwi khe sepkha, sepkha hwnkhe amtwi khe 1 ml pura wngo, hwnkhe 1 ml no hwnkhe sapta o dui bar charijaknai sombar tei sukrobar. Hwnkhe tei next wngkha hwnkhe pink colour ni tablet tongo, abono wngkha hwnkhe 5 bosor theke 10 bosorni je umorni chwrairok tongnai borokno sapta o kolsa khlai 10 ta khlai bak rijaknai. Tei kaisa je tongmani abo hwnkhe blue tablet, blue colour ni tablet, sapta o kolsa khlaiwi abono bo rijaknai, abono wngkha hwnkhe 10 bosorni theke 19 bosorni je chwrairok tongnai borokno rijaknai. Hinkhe ang kha khlaio mo program successful no wngthung hinwi, hinkhe mo program successful wngmani pore chwng joto bo Anemia Mukt Bharat no chwng swnamwi mannai, jotono hambai.